sammāsambuddho buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. พระธาตุรัตนเจดีย์ อ๋อ นิมนต์ครับ อาจารย์นิมนต์นั่ง Sādhu mayaṃ bhante อ๋อ นิมนต์อาจารย์เลย visuṃ rakkhaṇatthāya อาจารย์ให้โอกาสนิมนต์สืบชะตาประคันเทศน์ครับ pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Namo tassa bhagavato sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti. Sādhu. Sīlena bhogasampadā. Sādhu. Sīlena nibbutiṃ yanti. Tasmā sīlaṃ visodhaye. Sādhu. ครับ ต่อไปฟังเทศน์พร้อมกันนะครับเนาะ Brahmā ca lokādhipatī sahampati katañjalī, andhivaraṃ ayācatha santiṭṭha sataparārakkhaṃ jātidesetu. Dhammaṃ asakampimaṃ pacchaṃ ārādhanānaṃ karoma. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā rājagahe viharati gijjhakūṭe pabbate. Tena kho pana samayena āyasmā ānando pācittho hoti dukkhito va gilāno. Atha kho bhagavā yenāyasmā ānando tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā paññatti asayaṃvasīti. Nibbañcaṃ kho bhagavā āyasmantaṃ etadavoca: Kacci ānandaṃ kamatiyaṃ, kacci apariyaṃ, kacci bhikkhave tanhapaṭikkamanti no atikkamanti, atikkamotanaṃ paññāyanti no atikkamoti. Na me bhante khamanīyaṃ nāyapaniyaṃ parahānetuṃ bhikkhave taṇhā atikkamanti no paṭikkamanti, atikkamotanaṃ paññāyanti no paṭikkamoti. Ānanda kamimaṃ sālakānivijjāsutaṃ uggaṇhantassā hi te ānanda imaṃ sālakānivijjāsutaṃ vācetakaṃ vāpetassā hi te ānanda sālakānivijjāsutaṃ bhavissati bhayaṃ vā lomahaṃso vā so pahīyissati. Catupparissānaṃ bhikkhūnaṃ bhikkhunīnaṃ upāsaka upāsikānañca mahite atthāya hitāya sukhāya ca hi ānanda sammāsambuddhehi desitaṃ vippassi ānanda sammāsambuddhassa imaṃ sālakānivijjāsutaṃ bhāsitaṃ sikkhi kapi ānanda sammāsambuddhassa imaṃ sālakānivijjāsutaṃ mayampi ānanda sataṃ ānanda etarahi sammāsambuddhena imaṃ sālakānivijjāsutaṃ Bhāsitaṃ sakko devā nāmindo imaṃ sārākārivijjāsuttaṃ bhāsitaṃ ahosi. Uddūlā uddūlā saddūlā saddūlā taṇḍūlā taṇḍūlā matulā matulā kummārā kummārā rucirā gaḷalā tiyo koci ānanda nāmato vā gottato vā pallato vā ārabbhato vā ubhayaṃ hinissati vā tarissati vā vajjissati na corena so kālaṃ karissati na uddakena so kālaṃ karissati na pisācena so kālaṃ karissati na nāgena so kālaṃ karissati na corena so kālaṃ karissati na payāṭena so kālaṃ karissati aññatra kammavipākena carati tattha kutthaci uttaraṃ na labhissati bhiyyo janapadattherena kiñci divaṃ vā rattaṃ kataṃ bhavissati bhayaṃ vā sabbesaṃ bālānaṃ sabbesaṃ upāsakānaṃ sabbesaṃ upāsikānaṃ nāhaṭasantasaṃ rakkhaṃ kataṃ bhavissati na pādasantasaṃ rakkhaṃ kataṃ bhavissati na cakkhusantasaṃ na sotantasaṃ rakkhaṃ kataṃ bhavissati na jivhāsantasaṃ rakkhaṃ kataṃ bhavissati na kāyasantasaṃ rakkhaṃ kataṃ bhavissati na manosantasaṃ rakkhaṃ kataṃ bhavissati na bhavāgasantasaṃ rakkhaṃ kataṃ bhavissati attā uttaraṃ na labhissati yakkho vā yakkhī vā yakkhaggo yakkho vā yakkhaggoṭṭhikā vā yakkhamahāmatto vā yakkhamahāmattī vā yakkhaparisuddho vā yakkhaparisuddhī vā yakkhapajāro vā yakkhapajārī vā gandhabbo vā gandhabbī vā gandhabboṭṭhako vā gandhabboṭṭhikā vā gandhabbamahāmatto vā gandhabbamahāmattī vā gandhabbaparisuddho vā gandhabbaparisuddhī vā gandhabbapajāro vā gandhabbapajārī vā kumbhaṇḍo vā kumbhaṇḍī vā kumbhaṇḍagoṭṭhiko vā kumbhaṇḍagoṭṭhikā vā kumbhaṇḍamahāmatto vā kumbhaṇḍamahāmattī vā kumbhaṇḍaparisuddho vā kumbhaṇḍaparisuddhī vā kumbhaṇḍapajāro vā kumbhaṇḍapajārī vā nāgo vā nāgī vā nāgagoṭṭhako vā nāgagoṭṭhikā vā nāgamahāmatto vā nāgamahāmattī vā nāgaparisuddho vā nāgaparisuddhī vā nāgapajāro vā nāgapajārī vā mahārakkho vā mahārakkhī vā bhāraṭṭhako vā bhāraṭṭhikā vā bharadvājo vā bharadvājī vā pāturattito bhikkhūnaṃ vā bhikkhunīnaṃ vā upāsakānaṃ vā upāsikānaṃ vā vuḍḍhiyā lakkhāya avihiṃsāya phāsuvihāyāti tattha uttaraṃ na labhissati. Idamavoca bhagavā. Āyasmato ānando bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Vuḍḍhāni cāyasmā ānando tamhā ābādhā tathā pahīno cāyasmato so appaṇigo hoti evamsarīro niddukkho nirupaddavo nirantarāyo bahulābho bahuyaso bahubhogo bahupañño bhavantu sabbadā. Sārākārivijjāsuttaṃ niṭṭhitaṃ. Antesanāyaṃ sārākārivijjāsuttaṃ annimānāti pammoṅkabhaṃ ko somesāni. Vīsapaṭipattidahāya sabbasampattisiddhiyā sabbadukkhavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbabhayavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbarogavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane ārāme vasūhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato. anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe aṭṭhapañcāsañca catuvīsatisahassake dasasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe navuttarasate aṭṭhacattāḷīsasahassake vīsatisatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Namo arahato sammāsambuddhassa mahesino. Namo uttamadhammassa svākkhātasseva tenidha. Namo mahāsaṅghassāpi visuddhasīladiṭṭhino. Namo omātyāraddhassa ratanattayassa sādhukaṃ. Namo omakātītassa tassa vatthuttayassapi. Namokārappabhāvena vigacchantu upaddavā. Namokārānubhāvena suvatthi hotu sabbadā. Namokārassa tejena vidhimhi homi tejavā. Sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā. Sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Saddhiṃ hontu sukhī sabbe parivārehi attano. Anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā caṇḍahatthiassamigagoṇakukkuraahivicchikamaṇisappadīpiacchataracchasūkaramahiṃsāyakkharakkhasādīhi nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ, etammaṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā, attasammāpaṇidhi ca, etammaṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito, subhāsitā ca yā vācā, etammaṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttassa saṅgaho, anākulā ca kammantā, etammaṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho, anavajjāni kammāni, etammaṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo, appamādo ca dhammesu, etammaṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā, kālena dhammassavanaṃ, etammaṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ, kālena dhamma brahmasaccañca etammaṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ nibbānasacchikiriyā ca etammaṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati asokaṃ virajaṃ khemaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā sabbattha sotthiṃ gacchanti tantesaṃ maṅgalamuttamanti. Mahāmaṅgalasuttaṃ. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito na tena dhammena samatthi kiñci idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññamāhu samādhinā tena samo na vijjati idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā cattāri etāni yugāni honti te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā etesu dinnāni mahapphalāni idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena nikkāmino gotamasāsanamhi te pattipattā amataṃ vigayha laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ virattacittāyatike bhavasmiṃ te khīṇabījā avirūḷhichandā nibbanti dhīrā yathāyampadīpo idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Rakkhaṇasuttaṃ. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddasamācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā dīghā vā ye mahantā vā majjhimā rassakā aṇukathūlā diṭṭhā vā ye ca adiṭṭhā ye ca dūre vasanti avidūre bhūtā vā sambhavesī vā sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci naṃ kiñci byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ āyusā ekaputtamanurakkhe evampi sabbabhūtesu mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Karaṇīyamettasuttaṃ. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Appamāṇo dhammo appamāṇo saṅgho pamāṇavantāni sirīsapāni ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā katā me parittā paṭisaraṇo bhūtāni sohaṃ namo bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Nikkhantaparittaṃ. Cakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso taṃ taṃ namāmi. paṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu rattiṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vasaṃ. Iti moraparittaṃ. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, viriyaṃ pīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare, samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ maggāhatakilesā va pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Vipassissa namatthu cakkhumantassa sirīmato sikhissapi namatthu sabbabhūtānukampino. Vessabhussa namatthu nhātakassa tapassino namatthu kakusandhassa aṅgamallassa. Koṇāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vusīmato kassapassa namatthu vippamuttassa sabbadhi. Aṅgīrasassa namatthu sakyaputtassa sirīmato yo imaṃ dhammamadesesi sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassisuṃ te janā apisuṇā mahantā vītasāradā. Hitaṃ devamanussānaṃ yaṃ namassanti gotamaṃ vijjācaraṇasampannaṃ mahantaṃ vītasāradaṃ vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamanti. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ buddho me saraṇaṃ varaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ dhammo me saraṇaṃ varaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ saṅgho me saraṇaṃ varaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu ratanaṃ buddhasamaṃ natthi tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu ratanaṃ dhammasamaṃ natthi tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu ratanaṃ saṅghasamaṃ natthi tasmā sotthī bhavantu te. Bāhuṃ sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ grīmekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ dānādidhammavidhinā jitavā munindo taṃtejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ tisurānāvidhinā jitavā munindo taṃtejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ mettambusekavidhinā jitavā munindo taṃtejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo taṃtejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe santena somavidhinā jitavā munindo taṃtejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ paññāpadīpajalito jitavā munindo taṃtejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nandopa Satte jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhi bhujagena sudaṭṭhahatthaṃ, brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ, ñāṇasandhena vidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā, yo vācano dinadine sarate matandī, hitvānanekavividhāni cupaddavāni, mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Indajātā devajātā brahmajātā mahābrahmajātā, isijātā mahāisijātā, munijātā mahāmunijātā, purisajātā mahāpurisajātā, cakkavattijātā mahācakkavattijātā, buddhajātā paccekabuddhajātā, arahantajātā sabbasiddhivijjādharānañjātā, sabbalokācariyānañjātā, sabbalokādhipatiyānañjātā, etena saccavajjena tuyhaṃ suvatthi hotu, tuyhaṃ svāhāya. Namo buddhassa, namo dhammassa, namo saṅghassa, jayasiddhi hotu, svāhāya. Indajātā devajātā brahmajātā mahābrahmajātā, isijātā mahāisijātā, munijātā mahāmunijātā, purisajātā mahāpurisajātā, cakkavattijātā mahācakkavattijātā, buddhajātā paccekabuddhajātā, arahantajātā sabbasiddhivijjādharānañjātā, sabbalokācariyānañjātā, sabbalokādhipatiyānañjātā, etena saccavajjena tuyhaṃ suvatthi hotu, tuyhaṃ svāhāya. Namo buddhassa, namo dhammassa, namo saṅghassa, jayasiddhi hotu, svāhāya. Indajātā devajātā brahmajātā mahābrahmajātā, isijātā mahāisijātā, munijātā mahāmunijātā, purisajātā mahāpurisajātā, cakkavattijātā mahācakkavattijātā, buddhajātā paccekabuddhajātā, arahantajātā sabbasiddhivijjādharānañjātā, sabbalokācariyānañjātā, sabbalokādhipatiyānañjātā, etena saccavajjena tuyhaṃ suvatthi hotu, tuyhaṃ svāhāya. Namo buddhassa, namo dhammassa, namo saṅghassa, jayasiddhi hotu, svāhāya. Buddho maṅgalasambhūto sambuddho dippanuttamo, buddhamaṅgalamāgamma sabbadukkhā pamuccare. Dhammo maṅgalasambhūto gambhīro guṇasekharo, dhammamaṅgalamāgamma sabbabhayā pamuccare. Saṅgho maṅgalasambhūto anavajjayyo anuttaro, saṅghamaṅgalamāgamma sabbarogā pamuccare. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā, parittassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā, parittassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā, parittassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. Vijayo dhammo loke anuttaro, sabbasattahitatthāya taṃ tvaṃ gaṇhāhi devate. Parivajje rājadaṇḍe amanussehi pāvake, byagghe nāge vise bhūte akālamaraṇena ca, sabbasmā maraṇā mutto ṭhapetvā kālamāritaṃ. Tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Suddhasīlaṃ samādāya dhammaṃ sucaritaṃ care, tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Likkhitaṃ cintitaṃ pūjaṃ dhāraṇaṃ vācanaṃ garuṃ, paresaṃ desanaṃ sutvā tassa āyu pavaḍḍhati. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. sabbaso. Buddhapāsampannā sukkadhammasamāhitā, santo sappurisā loke devadhammāti vuccare. Santi pakkhā apattanā, santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā, jātaveda paṭikkama. Sukho sukhānaṃ uppādo, sukhā saddhammadesanā, sukhā saṅghassa sāmaggī, samaggānaṃ tapo sukho. Khattiyo seṭṭho janetasmiṃ ye gottapaṭisārino, vijjācaraṇasampanno so seṭṭho devamānuse. Divā tapati ādicco, rattimābhāti candimā, sannaddho khattiyo tapati, jhāyī tapati brāhmaṇo, atha sabbamahorattaṃ buddho tapati tejasā. Ārogyataparamā lābhā, santuṭṭhiparamaṃ dhanaṃ, vissāsaparamā ñāti, nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. โห ดึง ดึงเลยลูก เออ ต่อไปจะได้สมาธิเนาะ ขอขอบคุณพระครูบาท่านนั้นยกขันครับ ครับ พระครูบายกขันดอกนี้นะครับ ได้ จะได้สมาธินะครับเนาะ ตันเหรอ Vandāmi idaṃ no sabbavatthukusumakārānāvisesadānaṃ varadakkhiṇeyyaṃ. Kāyadvāre vacīdvāre manodvāre sañcicca pamādena vā asañcicca pamādena vā kāyakamme vacīkamme manokamme nava atītadosaṃ anāgatadosaṃ paccuppannadasaṃ sabbaṃ dosaṃ khamatu no sādhu sādhu. ข้าศรัทธาแด่สัพพะโยม พวกสังฆาบริวารทั้งหลาย มวลหมู่ นำมาตั้งอยู่นานาอันมูลศรัทธาผู้ข้าทั้งหลายก็ได้ขงขวายหามาโดยชอบประกอบด้วยกองธรรม เพื่อจะน้อมนำย่อยื่นโดยใจชื่นเฉยบานยามเมื่อได้หานาตามีหล่อนมาจุมหมู่ลูกเต้ายิ่งใจ ประมาณการทำตายยามยามก็ทันได้ยกได้ มีก็ควรเป็นกรรมดีที่แปดได้กล่าว แควนออกมาเป็นกรรมผิดจากของธรรม ผู้ข้าก็กลัวเป็นโทษกรรมอันใหญ่ หมู่ลูกหลานอันใสของท่านก็พากันปาปาน บ่พอได้กินก่อนท่านล้น บ่ทันได้ปานเป็นผู้บิดแบ่งได้เหยียดแข้งเตียวกายเหงื่อไคลตกใส่ตั้งเส้นผมน้อยใหญ่ตกหล่นใส่ของท่าน ล้างเพื่อได้ช่วยล้างจากถ้วยถาดบ่ปอสะอาดหมดใส ได้หลงลืมไปพลั้งพลาดโดยความประมาทลาสา ก็กลัวเป็นภัยยาก โทษใหญ่จึงตกแต่งได้นำมายังพระราชาดวงดอกข้าวตอกพร้อมเตียนไป สู่การโกตกะสาย ใส่จืดจ้อยผู้ข้าน้อยก็ขอสุมา ยังสัพพะทานะของท่านขอเมตตาบานภายโปรดได้ห้ามยังทุกข์โทษทั้งหลายหื้อได้ดับกลายเป็นอโหสิกรรม อย่าได้เป็นนิวรณ์ทางภายหน้าแก่ ໃຫຍ່ນ້ອຍ ຂໍເປັນບຸນຈອມອ້ອຍອັນປະເສີດ ນຳເມືອເກີດໃນເມືອງສະຫວັນທ່ຽງແທ້ດີຫຼີແດ່ເທີ Namo me suddhaṃ sabhagavato bojjhupakaranavisesakānaṃ tirabhaddaṃ kāyena vācā manasā tuhinaṃ sabbaṃ dosaṃ khamatu no. พระเจ้าบทสวด ก็ได้เจริญพระพุทธมนต์สูตรราชาธรรม หมู่บ้านวัดหนองยาว ศรัทธาวัดหนองยาวเป็นที่เสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปจะได้กล่าวคำถวาย ศรัทธาญาติโยมก็ตั้งอกตั้งใจพร้อมกันเด้อ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Imāni mayaṃ bhante bhaṭṭhāni saparivārāni มอย่างสูง ภายหลังจากได้กล่าวคำถวายเป็นที่เสร็จนะครับ ซึ่งลำดับต่อไปนะครับ จะได้ถวายปัจจัยแด่พระพุทธ พร้อมกับพระสงฆ์นะครับ ขอเรียนเชิญพ่อหลวงคำจำปานะครับ ไวยาวัจกรวัดหนองยาวได้ถวายพระพุทธ เรียนเชิญครับ ครับ สำหรับตัวแทนท่านผู้มีเกียรตินะครับ ซึ่งกระผมจะได้อ่านรายนามนะครับ เป็นลำดับต่อไปนะครับ ภายหลังจากที่ท่านได้อ่านรายนามของท่านเป็นที่เสร็จนะครับ เรียนเชิญท่านไปประจำอยู่หน้าพระสงฆ์เป็นลำดับต่อไปนะครับ ครับ ลำดับต่อไปถวายปัจจัยแด่พระสงฆ์นะครับ รูปที่หนึ่ง ขอเรียนเชิญพ่อหลวงอินทร์ผล ตันคำนะครับ พระสงฆ์รูปที่หนึ่งครับผม ครับ ท่านต่อไปนะครับ ขอเรียนเชิญพ่อหลวงพันธุ์ เปล่งใจครับ ประจำพระสงฆ์รูปที่สองนะครับ ครับ เดี๋ยวอ่านเสร็จแล้วก็เนาะครับ ครับ พ่อหลวงพันธุ์ เปล่งใจนะครับ ครับ ท่านร้อยเอกสุริยะ ภูสวัสดิ์ พ่ออ้าย ตันคำนะครับ พ่อสว่าง คำน้อย พ่ออิน กันของ และก็แม่หลวงทองพันธุ์ เปล่งใจ และพ่อสิงห์คำ คำมา พ่อหมื่น ประกัน พ่อคำ กันทิยา แม่วรรณา สิงห์แก้ว แม่ลำพา ชโลเตอร์นะครับ คุณภัทรนันท์ อดัม และก็แม่เฉลียว เกียรติมนา แม่คำสมตา แม่คำพิน คำน้อย พ่อม้วน ขันตี แม่ทองใบ บุญธรรมนะครับ เรียนเชิญประจำนะครับ หน้าพระสงฆ์ เรียงตามลำดับนะครับเด้อ ครับ เรียนเชิญด้วยความเคารพครับ ครับ เรียนเชิญนะครับ เดี๋ยวเราจะได้ ภายหลังได้นั่งเบื้องหน้าพระสงฆ์เป็นพิเศษนะครับ เราก็จะได้ประเคนรวดเดียวกันเลยนะครับ เพื่อความระเบียบเรียบร้อยนะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับ ก็ขอปัตตาอนุโมทนาบุญกับทั้งหน้าทุกห้องนะครับ ครับ เรียนเชิญพ่อได้ปัดเป็นใจนะครับ เรียนเชิญหน้าสามเณรครับ พ่ออินคำ อนันต์นุ่มครับ เรียนเชิญครับ ครับ เบื้องหน้าสามเณรด้วยความนะครับ พ่ออินสม บุญธรรมครับ เรียนเชิญครับ สารวัตรคุณแดน แสนใจครับ เรียนเชิญครับ ครับ พ่อคำ หลวงตันครับ เรียนเชิญครับ ครบกัน ครบกัน ครับ วัดนี้นะครับ ครับ อาจารย์มาทำพิธีนะครับ ครับ พร้อมแล้วนะครับเนาะ ครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เอา ครับ เรียนเชิญนะครับ ท่าน ผอ.ธีรพล เกียรติเจริญนะครับ ได้ถวายสามเณรนะครับ ครับ เป็นสองชุดครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เรียนเชิญทุกท่านได้ประเคนพร้อมกันเลยนะครับ ครับ หนึ่ง สอง สาม จับเลยครับ นะครับ เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ ครับ เรียนเชิญทุกท่านเป็นนั่งประจำที่เดิมนะครับ พร้อมครับ เตรียมตัวรับอนุโมทนาพรจากพระสงฆ์เป็นลำดับต่อไปครับ ครับ ท่านพระคุณเจ้านะครับ จะได้มอบทุนให้กับน้องๆ นักเรียนโรงเรียนบ้านหนองยาวนะครับ สำหรับทุนนี้นะครับเนาะ ก็ไปใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับ ในวันนี้เราก็ต้องขออนุโมทนาหน้าบุญนะครับ กับท่านพระมหาสมชาติ อานันทธรรมิโก ท่านเจ้าอาวาสวัดหนองยาวนะครับ วันนี้ที่ได้โปรดเมตตามอบทุนการศึกษาให้กับเด็กนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองยาวของเรานะครับ พร้อมกันนั้น ขออนุโมทนาหน้าบุญกับนักศีลนักบุญนะครับ คณะศรัทธาวัดหนองยาว และก็ต่างวัดต่างวานะครับ ที่ท่านได้ มาร่วมเนื่องในงานประเพณีสรงน้ำพระธาตุ ภายหลังจากนั้นนะครับ เสร็จจากงานประเพณีสรงน้ำพระธาตุเป็นที่เสร็จนะครับ เรียนเชิญท่านได้กินข้าวน้ำได้จ้ำข้าวตอนด้วยกันก่อนนะครับ วันนี้มีก๋วยเตี๋ยวนะครับ รสเด็ดจากทางแม่บ้านบ้านหนองยาวของเฮานะครับ ลุกกันเจ๊าตี 4 ตี 5 มาช่วยกันนะครับ วันนี้มีความตั้งใจเป็นอย่างยิ่ง ฉะนั้นแล้วนะครับ ภายหลังจากนี้ไปนะครับ ก็ต้องขออนุโมทนานาบุญกับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านโดยนะครับ พร้อมกันนั้นนะครับ ได้รับเมตตาจากพระสงฆ์องค์สามเณรเจ้าทุกรูปทุกตนนะครับ ต่างวัดต่างวานะครับ ก็ต้องขอขอบคุณในเมตตาธรรมของพระสงฆ์สามเณรเจ้าทุกรูปที่เคารพอย่างสูงนะครับ ดังนั้นวันนี้นะครับ ท่านพระมหาสมชาติ นันทธรรมิโก ท่านเจ้าอาวาสวัดหนองยาวนะครับ ได้มอบทุนการศึกษาให้กับเด็กนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองยาวนะครับ ก็ต้องขออนุโมทนานาบุญด้วยนะครับ น้องๆ เด็กๆ ไปนั่งประจำที่ก่อนเนาะ ไปรับ นั่งประจำที่รับพรจากพระสงฆ์เป็นลำดับต่อไปครับ เตรียมน้ำยาด้วยครับเด้อ เตรียมน้ำยากันก่อนเนาะ Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu. Sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Vivā Sabbabuddhāni atīkatā hontu sabbasattānaṃ sukhī attānaṃ pariharantu. Mātā pitā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe ñātikā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe aññātikā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe petā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe nakkhattā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe devā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe ācariyupajjhāyā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbasampattīnaṃ samijjhantu vo. Kāyena vācāya va cetasā vā, buddhe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, buddho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va buddhe. Kāyena vācāya va cetasā vā, dhamme kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, dhammo paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va dhamme. Kāyena vācāya va cetasā vā, saṅghe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, saṅgho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va saṅghe. Handa dāni mayaṃ bhante āpucchāma, bāhukicca mayaṃ bāhukarakiriyā. Yassa dāni tumhe karaṃ maññatha. Sādhu bhante, sādhu bhante, sādhu bhante. ครับ ตอนนี้ก็ขอกราบอาราธนานิมนต์ท่านพระคุณเจ้า พรมน้ำมนต์ก่อน พรมน้ำมนต์ก่อน พระคุณน้ำพุทธมนต์ครับ พระหลวง พระหลวง ขึ้นมา Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhise